الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mu darsi yathu iyi ya namba 3, mu episode ya namba 3 maklasi athu amene akuperekedwa pano pa Tayyiba Islamic Television, maka muphunziro limene la fiqhi, tikhala tikufotokozerana za malamulo okhuzana al-asaru, malovu azolengedwa zosiyanasiyana. Maulama athu olemekezeka alaihim rahmatullahi ku fiqhi ya Chisilamu samasiya samayiwala kufotokozera za malamulo a malovu, maka ku kitabu tahara kwenikweninso akamafotokozera za mitundu ya madzi ndi malamulo ake, samayiwala samasiya kufotokozera za malamulo okhuzana al-asaru, malovu azolengedwa zosiyanasiyana. Zili choncho chifukwa chonena kuti zolengedwa zimene zimakhala chifupi ndi munthu zimatha kumuyandikira munthu, kutengera malovu akewo zimagawidwa m'magawo awiri. Pali zolengedwa zokuti malovu ake ndi anajisi, kotero kuti akagwera malovuwo pachakumwa kapena chokudya kapena chovala kapena pathupi, ndiye kuti zimakhala kuti pagwerapo najisi. Pomwe zolengedwa zina zokuti malovu akewo ndi tahir, clean, abwino, kotero kuti malovuwo akakhuzana ndi madzi amene munthu ufuna kuti upangira udhu, kapena madzi amene ufuna kuti usambe, kapena chokudya chimene ufuna kuti udye, kapena madzi amene ufuna kuti umwe, ndiye kuti pamenepo pagwerapo chinthu chomwe chili cha tahara, tahir, kotero kuti zikhala zololezedwa zovomerezeka kugwiritsa ntchito. Pachifukwa chimenecho maulamawa amafotokozera za malamulo amalovuwo, kufotokozera powunikira, kutchulira kuti chakuti malovu ake ndi anajisi, chakuti malovu ake ndi tahir, kufotokozera choncho kuti munthu azidziwa Nsilamu kuti pamene malovu achakuti agwera pamadzi, ndiye kuti ineyo ndionetsetse kuti madzi amenewa ndidziwe lamulo lake, hukumu yake, kuti kodi madziwo ndi najisi kapena ndi atohara, ali tahir. Zimenezo powunikira mfundo imene tayiona ija pamene timafotokozerana za madzi, poona kuti kodi pamene malovu agwera m'madzi, kodi mtundu wasintha wa madziwo, kapena fungo lasintha, kapena kukoma kwake, taste taamu yasintha. Ngati chilichonse mu zimene zasintha, pamene malovu a zolengedwa zimene malovu ake ali anajisi, pamene malovu anajisi agwera m'madzimo, ngati chimodzi mu zimene zija zasintha, tinena kuti madziwo ndi anajisi. Ngati zimene zitagwera pa chokudya, tinena kuti pagwerapo najisi yofunika kuti ichosedwe. Ndiye nchifukwa chake maulama athu amafotokozera za malamulo a al-asar ku fiqh ya Chisilamu, mmene tafotokozera kuti munthu udziwe kuti kodi ndi madzi ati woyenera kuti ndigwiritse ntchito pambuyo kuti mwagweramo malovu acholengedwa chakuti, nanga ndi madzi ati amene sali oyenera kuti ndigwiritse ntchito. Ndiye maulama athu amatchulira chimodzimodzi chakuti malovu akewo ndi tahir, chakuti malovu akewo ndi najisi, amatchulira chimodzimodzi. Chimodzimodzinso apapa mu darsi yathuyi titchulirako zinthu zingapo ndi kumafotokozera malamulo ake amalovu akewo, ngati mmene maumboni atsimikizika kuchokera kwa Mtumiki sallallahu alaihi wasallam, zimenenso atsimikizira maulama athu olemekezeka alaihim rahmatullah. Ku fiqh ya Chisilamu mutu umetanenera amawutchula kuti babu su'run kapena asarun, khomo lofotokozera za asarun kapena su'run. Akana kuti asaru Ndikuti akutchulira mu fomu ya jamuru, plural, pomwe su'urun ndi singular, mufrad. Asaruyo ndi jamuru ya su'urun. Ndi ena mutu amabweresa choncho, khomo limalibweresa choncho kuti babu al asar, ena amati babun su'urun, khomo lofotokozera malovu azolengedwa zosiyanasiyana kapena kuti dovu, su'urun. Ku fiqhi ya Chisilamu akanena kuti su'urun, tikabwera mu zitabu za fiqhi ya Chisilamu akanena kuti su'urun, tipeza kuti maulamawo amatanthauzira chinthu chimodzi komano kuyankhulira mosiyana, koma akunenera chimodzi. Akati su'urun, ena amatanthauza fadilatu shurbi, kuti ma baqiya fil ina'i ba'da shurbi sharibi minhu, zotsalira zimene zimatsalira kuchiwiya, kuchikho chimene munthu amagwiritsa ntchito pokumwa chokumwa, zotsalirazo ndi zimene amazitchulira kuti ndi su'urun. Munthu anatenga kapo nkumwa mkaka, mkaka uja ukamwa ndi kuti ukubwera mkamwa, ukulowa mkamwa kenako mmimba, koma osalephera kenakake kutsalira kukapo kuja, ndi zotsalirazo ndi imene machedwa kuti su'urun. Kapena ngati mkaka wonse kapena madzi wonse ngati angathe, ndi kuti pamene pagunda milomo ya iweyopo, pamene pagundapo, pamenepo pamene pamakhala kachinyezi, pamene pagunda milomo yakoyo, kachinyezi kamene kali malo amenewo, kachinyontho ndi kamenenso amatchula kuti ndi su'urun. Kumene kukutchulira kwina kwa su'urun kuti zotsalira za chokumwa chimene munthu amamwa kapena chokudya chimene munthu amadya. Munthu amadya chokudya, nsima, mpunga, ndi zina zapita mkamwa, zina zatsalira mumbale pamene amatemapo kapena pamene pamafika mulomopo, zotsalirazo imachedwa kuti su'urun. Imma chokudya kuti zimene zatsalira mbale pambuyo kuti zina wadya, kapena zokumwa zimene zatsalira mkapo pambuyo kuti zina wamwa, zotsalirazo ndi su'urun. Kapena kachinyezi, chinyontho chimene chikupezeka pamene padakhuza milomo yako kapena milomo ya cholengedwa pamene chimamwa chokumwa kuchokera mchiwiya kapena malo ena aliwonse, pamene pali padagunda milomopo, chinyezi chimenecho, pamene pali chinyezipo, chinyonthocho imachedwa kuti su'urun. Kapena maulama ena akamanena za su'urun amatchulira dovu lenilenilo, malovu eni eniwo, kapena chinyezi chimene chikupezeka kukamwa kwa chinthu chinyamacho. Chinyezi chimenecho ndi chimene mafuqaha ena amatchula kuti ndi su'urun. Mwachidule, su'urun ndi malovu a zolengedwa zosiyanasiyana. Ndi mmene tafotokozera kuti zolengedwazo kutengera mbali imeneyo zili m'magulu awiri. Pali zolengedwa zina zokuti malovu ake ndi atwahir, aklini, abwino, kotero kuti akakhuzana ndi madzi tinena kuti madziwo ali bwino. Pali zolengedwa zina su'uru yake, malovu ake ndi najisi, kotero kuti malovu akakhuzana ndi chokumwa tinena kuti madziwo ali ndi najisi, akhuzana ndi najisi. Ndi tingotchula apapa mwachidule zolengedwa zingapo ndi kufotokozera malamulo ake kumbali ya malovu akewo. Choyambirira, su'urul adami, malovu a munthu, munthu wina aliyense, Msilamu kapena amene sali Msilamu, wa janaba kapena amene alibe janaba, wa haidu ngati zimayi amene ali haid, haidu ali munyengo yake, akudwala matenda ake kapena kuti wangobereka kumene, malovu a munthu wina aliyense ndi twahir, kotero kuti munthu wina aliyense akamwa chokumwa pamene pakhuza milomo yakepo kapena zotsalira mu zimene amwamwazo, pamenepo mpa tohara, zimenezo za clean, za tohara, kotero kuti Zimenezo zikakhuzana ndi madzi ungapangire wudu kapena so ungasambire. Choncho malovu a munthu wina aliyense ndi tahir, a clean. Chimodzimodzinso namba 2, su'ur ma yukalu lahamuhu, malovu a chinyama chilichonse chimene chimadibwa nyama yake ngati nkhuku, mbuzi, ng'ombe, ngamira, malovu azonsezo ndi tahir. Kotero kuti zinthu zimenezi zikamwa madzi, mbuzi kumwa madzi amene umafuna kuti ukasambe, usana kuti madzi ndi kutaya, ayi, madziwo ndi tohara, abwinobwino amenewo. Pa namba 3, malovu a albaghal. Albaghal ndi chinyama chimene amati mole, mule, mole, chinyama chimene chimabadwa bulu ndi hachi zikakumana, zimatheka ziwirizi kukumana kupanga banja, bulu ndi hachi. Chinyama chikabadwa sichimakhala bulu, samakhala bulu, simakhalanso hachi, ndi chimakhala kuti ndi baghal. Albaghal kuchizungu mole, mule. Malovu a baghal komanso himar, bulu, wasibaa komanso zinyama zolusa ngati mikango, akambuku, wa jawarihu tayri komanso mbalame zimene zimagwira mbalame zinzake. Malovu azonsezo ndi tahir, atohara. Kotero kuti bulu kapena zinyama zolusa zikamwa madzi, madzi otsalawo amene ndi atohara kukasambira kapena kupangira wudu. Pa namba 4, malovu a mphaka, su'urul hirra tahir, atohara. Mphaka akamwa madzi mbale kapena mkapu umafuna kuti upangira wudu, iweyo madzi amenewo upangira wudu, osataya kuti madzi amene alibe tohara chifukwa mphaka amamwa mmenemo, ayi, malovu ake amphaka ndi atohara. Paliso su'ulul jallala. Aljallala ndi chinyama kapena mbalame imene ili yodibwa komano yadya nyasi. Malamulo a fiqhi ya Chisilamu ona kuti mwachisanzo nkhuku ikadya nyasi, chimbuzi, ndi kuti kofunika kuti kuyisiya ikhale nthawi yokuti mpaka zimene zija zisefeke m'mimbamo, zichokemo. Mbuzi yadya chimbuzi, nzoletsedwa kuyizinga nthawi imene nkudya. Chimodzimodzi nkhukuyo kaya bakha, ufunika kumusiya kaye kuti mpaka adye za tohara, zimene zija zitsukike mkatimo zichoke. Ndi chinyama kapena mbalame ngati bakha, nkhuku zimene zimadibwa zikadya zinthu za najisi mochulukisa ngati chimbuzi, kuchidya chimbuzi mochulukisa, imachedwa kuti aljallala. Ndipo nthawi imeneyo pamene zija zili m'mimba mwake zimalesedwa kudya chinyama chimenecho. Tsopano su'uru yakeyo ya aljallala, chinyama chimene chadya zimenezi, chimene chikulesedwa kudibwa nthawi imeneyi mpaka chipasidwe kanthawi 3 days chikudya za tohara kuti zichoke zimene ziseveke zimene zija zimene zinali m'mimba zija. Su'uru yake, malovu a chinyama chimenechi, mbuzi imene yamwa madzi amene mafuna kuti ukasambe kaya ugwiritse ntchito njira iliyonseyo, koma mbuziyo kapena nkhukuyo kumachita kuti yadye chani, chimbuzi, su'uru yakeyo ili bwanji? Maulama ku madhhabu atatu, alhanafiya, almalikiya walhanabila, amana kuti zili makruhu, su'uru yake ili makruhu, bimaana kuti sili haram, koma ili makruhu, kuti ndi bwino kuti madzi amene amwedwa ndi chinyama chodibwa kapena mbalame yodibwa imene yadye nyasi mochulukisa, ndi bwino madzi amenewo osagwiritsa ntchito. Ukagwiritsa ntchito pakhala palibe, sizikufika ku haram, palibe vuto, koma ndi bwino osagwiritsa ntchito. Maulama a madhhabu atatu wa alhanafiya, almalikiya walhanabila amana kuti zili makruhu, zonyasa kugwiritsa ntchito madzi kapena chilichonse chimene chakhuzidwa ndi malovu a chinyama kapena mbalame imene yadya nyasi, zili haram, kapena kuti zili makruhu, noti zili makruhu, zonyasa. Kugwiritsa ntchito madzi kapena china chilichonse chimene mwagweramo malovu a aljallala, chinyama kapena mbalame imene yadya nyasi, pamene nyasi sinachoke m'mimba mwakemo, sinaseveke, zili makruhu, pomwe ku ashafiia sizili choncho. Ndi zabwino zake suuru ya aljallala kuitenga kuti yofunika kuitalikira, ndipo jallala ikamwa madzi kapena ikakhuza chokudya ndi bwino kuchipewa chimenecho, koma ukagwiritsa ntchito palibe vuto lina lililonselo. Pomalizira suuru ya alkalbu wal khinzir, galu ndi nkhumba, malovu a zinyama ziwirizi ndi najisi, ndipo awa ndi malovu amene ali wotsimikizika kuti anajisi. Choncho mu zinyama zimene zili pafupi ndi ife anthu, zimene zingatiyandikire ifeyo, zinyama zimene malovu ake ali najisi zotsimikizika ndi ziwirizi, galu ndi nkhumba. Galu akamwa mchiwiya kapena nkhumba, ndekuti mmenemo muli najisi, chiwiya chimenecho kapena madziwo kapena chokudya chilichonsecho ndekuti chakhuzana ndi najisi, kotero kuti ngati najisi ikuonekera kufungo kapena mtundu kapena ta'am test, ndekuti tinena kuti zimene zili najisi osazigwiritsa ntchito. Choncho ndi suuru ya galu komanso khinzir, nkhumba imene ili ya najisi. Suuru, malovu a zinyama ziwirizi zotsimikizika kuti zili najisi ndi maumboni kuchokera kwa Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Kwa lero tiyimire pamenepa, pamene timaona malovu azolengedwa zosiyanasiyana, ndipo zatsimikizika kuti malovu amene ali wotsimikizika kuti ndi anajisi ndi malovu a zinyama ziwiri, galu ndi nkhumba, pomwe chinyama chimene kapena mbalame imene yadya najisi nyasi, kugwiritsa ntchito suuru yake kapena kuti pamene pakhuza suuru yake zili makruhu, koma kugwiritsa ntchito sikuti ukhala kuti wapanga zomwe zili za haramu, kusiyana ndi kugwiritsa ntchito zimene zakhuzana ndi malovu a galu komanso nkhumba, zomwe malovu ake ali anajisi, makaso najisi imene ikasinthisa mtundu ngati ali madzi kapena chokumwa china chilichonsecho. Wal ilmu inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. La ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. La ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.